Венехь 7 шо долу Хадижатин Роберт цӀе йолу кхиазхо чӀирхошна ца вайта гӀерташ ю Австрин полици. Дуьххьара дуьйна иза ша цхьаъ латтийра Венерчу набахтин камерехь. Цул тӀаьхьа дехьаваьккхира Линц-гӀаларчу набахтан дарбан хӀусаме. Ткъа хӀинца жима стаг латто меттиг хууш яц Австрин полицин лакхарчу куьйгалхошна бен. Австрин зорбан гӀирсаша бинчу хаамца, буьйсанна юкъахь араваьккхина гӀагӀ диллинчу автобуса тӀехь дӀавигина зулам динарг. Къайлабаьхна бу цуьнан нана а, да а, жимах волу ваша а. Кху деношкахь леррина акци дӀайолийна республикерчу дарбанан, диагностикан, реабилитацин цхьаьнакхетаралло. Мархийн бутт чекхбаллалц цигарчу лоьраша мехаза тӀеоьцур бу дархой а, могушаллан таллам бан лаам болу бахархой а. Ерриг Оьрсийчохь санна, хӀара кӀира ялх белхан де долуш хир ду Нохчийчохь а. Мукъа де хила дезаш долу тӀедогӀу шоьтан де дехьадаьккхина оршотдене. Цу кепара кху беттан 12-гӀачохь Оьрсийчоьнан де даздарца доьзна мангал-беттан 10-гӀа а, 11-гӀа а, 12-гӀа а денош мукъа хир ду. Мархийн бутт дӀабоьрзуш Истамбулехь схьадоьллур ду кху дуьнен тӀехь уггаре а доккха маьждиг. Иза дина цу гӀалан уггаре а лекхачу меттехь. Цу чу а, гонаха а цхьана метта ламазна дӀахӀотталур ву 60 эзар гергга стаг. Керлачу маьждиган ю ялх мимар. Царах йиъ ю 107 метр лекха, кхин шиъ ю 70 метр локхалла йолуш. Американ президент Трамп Дональд, Къилбаседа Корейн хьалханча Ким Чен Ын цхьаьнакхета леррина меттиг билгалъяьккхина Сингапуран Ӏедалша. Иза гоне лаьцна хир ю кху беттан 10-гӀачу дийнахь дуьйна. Вашингтон Пост газето хьалхо хаам бинера, Американ делегацин декъашхой аьттонаш лохуш бу Сингапурехь Къилбаседа Корейн делегаци дӀатаръярх ахча дӀадала аьлла.